So I'm just going to pin a comment. When I pin a comment, I'm going to ask God to speak to you through this Bible. And I'm going to open it. Okay. Let's start there. I did lose my case, my CCMA case. Can I continue with it? To report at court, not give up on it. So you're asking if you should give up or not. Let's ask. What's your name? Cliff. Are you Cliff? Is Cliff your full name? Okay, here's the Bible, guys. As you can see, is Cliff your full name? Where's Cliff? Cliff, hi. Is Cliff your full name? Okay. Is Cliff your full name? Okay, he said yes. Okay. What I received is you should let it go. You're not going to win the case. The more you continue going there, you are going to struggle. You are going to struggle. The more you go there, you are going to struggle into imali yakho izoqhubekela lapho. And also, I'm also detecting ukuthi there's a divorce case that someone is going through or is about to go through. It's a court case. You're about to receive a news that you didn't know all this time, and it's not gonna work on your favor. You are going to lose. And also, there is someone who is struggling from a very severe headache. The headache is like a migraine. You know, it's like guys, you guys shouldn't do this to me, you know, because this life was supposed to be a fun life. Menjo, why are we here? Why are we here? Why are we struggling to be here? Yo, there's a girl here on this life. You had more than 2 abortions. You need serious cleansing. You don't need cleansing. You need serious cleansing. More than 2 abortions. You are going to have 7 abortions, man. You guys need to record the person who's trending in the pit. The abortion part of you is it's something that is now becoming addicted. You're addicted to it. So no matter sting so good. So when say okay. Asenze so. Sicela usihole sithando sami. Ngicela usihole awusitebogo. Lead us. You come into this life, you tell us ayikho lento. Yini engekho tebogo. Ethi check kahle. Angazo responga isigcwele knowledge owe. Sicela usilide baby. Silide tebogo silide baby. Sihambele phambili. Sitshele wena ke because kunomuntu engimtshela ukuthi uwenza ama-abortion uthi ayikho leyo nto and umuntu uyavuma. Silide baby, sihole. Mina nawe sinobizo olungafani. Sihole wena baby. Lead us, not it. Silide upute bukhanga hambi beJehova. Mbize silide tebogo baby. Silide because you can't go to your life because you won't get ama views. Ayokube na 2 views. Sihole baby.
sihole Tebogo, sihole ngomthandazo, silide Tebogo, silide sithando sami, silide baby, silide, because kumele usilide la ku life yami. Mawungaya ku life yakho, no one is gonna come to your life. So silide lapha, ngikupha ithuba, mina ngiyaphana ke amathuba sithando. Bongibuza kwabangazi, ngiyakupha ithuba mina ube uwe. So ngicela usilide lapha. Ngicela usilide. Ukuphapha yaso baby, ugeza inunuzi. Ukuphapha. Cause inunuzi yakho inuka from far. Igeze baby. Igeze sithando sami. Umuntu ophaphayo umuntu onuka inunuza. Nanganuka ukwazi ukuphapha. Inunuza yakhe loud. We are hearing it before we can hear your voice. We are hearing the news. Yanuka. No ngathi in cancel yanuka. That's why ukhuluma qala, because we recognize yona qala kunawe phe. Wena ngakushare nendoda yami manje in one room ngeyenze next. Wena Tebogo angazi uTeboga angazi ubongani diTebogo. Angaze kini babongani ngoba you are a waste. Uyile nto emeli sale ku plastic bese ya flashwa. Babakho bekumela kuflash wena. Before kunika umama. So mama kho bekangana choice, because here you are. You are a waste. And angakhipha idustbin lamhlanje la ngihlala khona idustbin iyaphuma angikhiphanga. Why ngayikhiphanga? Because bekumele ufike wena ugqwalise le dustbin, because ayikhona ukugcwala idustbin ngami, because angina udodi uwe. Yeah, Tebogo ngisho wena. Idodi uwe Tebogo angikhonanga mina ukhipha udodi because ayigcwalanga ngami. Idodi ngami mina iphuma ngama Tuesday at my rented house. Ngirentile ngisho ngakhohlwa Tebogo. So la ngirente khona mina idoti iphuma ngo Tuesday. Angikhona ngiyikhipha today, ngivela ngavela ngazibuza ukuthi yini kanti sign ukuthi tumi kuseza uTebogo. Awukwazi ukumkhipha awukwazi ukukhipha idoti uTebogo angakafiki, because uTebogo kumele aqolise udoti. She's part of the dot. Yeah, you are part of udoti Tebogo. Bekumele ngabe wena ngizokhipha udoti next week, because you are going to be a part of that. Uyanuka Tebogo, ubelonga he dustbin. Ngizoyikhipha Tuesday. Iva relax lapho. Then ngizokufaka ku dustbin. Uyaphapha Tebogo. Angazi uphaphiswa yilokuthi udlalwa abafana o uphaphiswa ukuthi you are naturally like that, but uyaphapha Tebogo. Angaze kini babonga ihlazo, because you are ihlazo. Yeah, ngishilo Tebogo, you are a disgrace. Phela Tebogo akusinki ngayami ukuthi ekila zami bakhona ugrant esentini. Noma bawuthengile umuzi lokushini phansi, for the fact ukuthi ekila zami bakhona ugrant esentini, you are a loser. Yeah, I said it. Yeah. Tebogo phela wena akusi fault yami ukuthi ekini azange kube nesangoma esikhohlisa abantu there and there senza imali. No, it's not my fault ukuthi ekini nibe dom. Hayi Tebogo. It's not my fault. It's not my fault ukuthi ekini akekho abane iPhone wathatha i-content enough watrenda for good reasons. Wascam abantu there and there ama 50k. No, Tebogo, it's not my fault. Yeah, I said it. Yeah, ngishilo. It's not my fault. It's not my fault ukuthi wena ukhona ukugunda amashishi. No, you can't blame me. Unesihlahla wena manje njengoba sikhuluma.
It's not my fault. It's not my fault ukuthi wena le pimple le esivela mase emaphirotini le kunuza wena ilapho every day. Oh, it's not my fault. Tebogo phela lo khulumana uyakwazi ukuthatha iBhayibheli alibeke la. Yabo nani akhulume nawe bese acela uNkulunkulu amthethelele bese alithatha iBhayibheli abuye. Phela uNkulunkulu makathi no weapon formed against you shall prosper. It doesn't mean there won't be any weapon. When I will a weapon that is formed against me. Yeah, Tebogo. When I will a weapon that is formed against me, but you are not prospering when a Tebogo. Tebogo akusi full time ukuthi abafana badlala ngawo. Don't come to my life and wanting to make my life fit into your life. Mina Tebogo ngangishadile mina. Yeah. Noma ngabe ngathi le ndoda yami ngayengana mali ngangishade mina for the fact ukuthi I had money ukuthi ngimnike ayongilobola, it means something. Yeah, Tebogo is not my fault ukuthi wena awukashadi. Asifanani. Mina ngaba no boy no girl emshadweni Tebogo. Ngayifila iwarmth yomshado. Mina ngibuya ngami Tebogo. Ngiyarenta manje. You understand? Tebogo akusi fault yami ukuthi wena ukaze ube nendoda ekugunda amashisha ubreki bayahamba bese mina ukhipha isisu. No Tebogo akusi fault yami. Tebogo mina ngigundwe amashisha ngimithi athi umfana ethi ngigunde baby. Ngangishadile. No iBhayibheli asilibeke Tebogo thingilisusi ngilibeka. Ngizothi forgive us as we forgive those who trespass against us. Mase ngicede ngawe Tebogo. Tebogo phela mina angikwazi yabona iproblem ukuthi wena uyangazi. Yeah, Tebogo. Tebogo akusi fault yami ukuthi wena awunayi iFNB private wealth. Yeah, no. Akusi fault yami ukuthi usebenzisa Capitec. Musu wenza umthwalo wakho wami. Wena phela umuntu makacela bakathi ufuna ukufakela imali wena umnikeza inamba cellphone number kanti akusi wonke umuntu okusebenzisa Capitec. Abanye abantu basebenzisa iFNB like private wealth. Private wealth Tebogo ichaza ukuthi unomuntu obhekana naye so you have a personal banker Tebogo. I-personal banker ichaza ukuthi ngichazele baby ngiunderstand ukuthi wazi i-personal banker ichaza ukuthi kunomuntu othi mawunenkinga ngekhathi lakho uchumane naye kunomuntu obheke no Tebogo asikhuluma namandiya la. Yeah. No, there's nothing wrong about having a Capitec account, but there's absolutely everything wrong about having a Capitec account and speaking about people who have private ways. You are wrong, Tebogo. We understand? You are wrong. Awukwazi kuyenza. Tebogo isithunzi isidima sakho baby. Hayi Tebogo. Isidima. But angeke usunderstand isidima because akekho umuntu ofuna isidima sakho because you are nothing. You are nothing Tebogo, like akekho umuntu ofuna isidimo sakho because we are nobody. Umuntu understand isidima somunye umuntu othatha omunye umuntu uthise Tebogo wena you are nothing. Even lo mhlabathi engawuthela eboxini lomntanami it's bigger than you. Yeah Tebogo ngisho njalo ngikhuluma ngaphela. Yabona lo mhlabathi lo ngawuthatha ngawuthi boom umkhulu kunawe Tebogo phela anyeke sikhona ukuzwa ngawe baby. No we can't. Phela Tebogo wena manje ususpende idatha. No akusi data i-Wi-Fi. I-Wi-Fi ichaza ukuthi Tebogo wena kunomuntu okunikeza idatha mahala bese wena ubhadala inyanga mayiphela in case you don't understand. Njengoba ngiphendula so Tebogo angiphendule nge-megabyte. Ngiphendula ngedatha.
Tebogo phela mina angikhona ukukhuluma nabantu abafana nawe so mina Tebogo noma ngathi umshado mina ngibuye emshadweni Tebogo and ngiyi-product yomshado and uLiana uphume emshadweni that's why so abantwana bazalwa emshadweni bafana nami so noLiana so mangavusa uLiana manje akhulume nawe Tebogo ayeke understand because uLiana ukhuluma isilungu yeah hi my god Tebogo uLiana ukhuluma isilungu so anyeke umuzwe bengifuna ngiyafisa makade sezulu ukuvusa uLiana ukuthi angiphendulele but uLiana speaks English so I fear Tebogo if fear means saba ngiyasaba futhi Tebogo msuthu kuyatshaba ngwaneso ke tshaba go tsosa Liana because Liana tlo bua Sesotho o tlo bua Sekgowa ene ha o sutlwa na mme Tebogo matswele aka aleketliswa ke bana wena matswele hao aleketliswa ke bophelo jo ko Tebogo ha ko nahana nka tsosa Liana but ha o no mutlwa wena ha o no utlwa Liana ha ke go bala letswele la ka le kena ka lehafi wena bophelo ba ho bula hafing ba bashimane o ngella bashimane Tebogo ke batla o tsosa Liana o jotse taba tsago empa fela o bua Sekgowa ha o no mutlwa ke batla o tsosa Liana kore Liana ke batla o tsosa Liana a ka o jotse ka mmae I was the way mailing jack of all trades empa ha o no mutlwa Tebogo because Liana's gonna speak English ha o no kwa next hobane nna ha ke na mantswe Tebogo batla o bua but ha ke na mantswe ke isa Liana sekolong bana ha ka kgona sekolong sa Makgowa jwale ke isa Liana and Liana ha no khona Tebogo wena o tshwana le letswele la ka nkara ke ngapse you are like that wena sahloho Tebogo nko ya hao nkara aine Tebogo ke na le aine ke tla o tlisetsa yona jwale letswele la ka le wile le wisitswe ke bana ko nyantsa le usitswe ke moshimane a nanyetse Tebogo wena a o so nyale letswele lile ha le sana mosopo mosopo wa ka Tebogo ska lebala nna ke tswa lenyalong ska sheba o ska tata iketle bo butle ska tata ngwaneso ke o rata bana Mosotho ha ona Tebogo wa mozolo go hang ke hana na rona re Basotho go ba bua Tebogo yeah Tebogo ke tswa lenyalong ha re tshwane Tebogo hleng jo ha re tshwane moratuwa ha re tshwane Meikent ha re tshwane Tebogo nna ha ke shuti ka iPhone ba motle ha ke zame ke iPhone mfe Android ntse ke tlo hlaya yes Tebogo yeah Tebogo lanka na ha ke hloko ya bankeng ho fola line ke dula ka tlung ke a phone ke na le bothata ha ke lo utlwa Tebogo mokgwa lona le batho bana ba buang hampe ka batho bele re batho tlamile e be di bigger person Tebogo a ke lo kgona ho ba bigger person ke tswa take manyeo ke tswa o take o lo tlosa mafura a o ba a bigger person be ke tla bigger person Tebogo o nyele Tebogo ha ke no kgona ho tlwella mafura kwa sile take ha ke no dula mona na jwale tjena be ke tlo mamela wena
o nyela ka hobane wena o nyetswe ke bashemane. Teboho Bebele na la kwa teng Teboho ke tlo e beela ka thoko. Teboho nna le wena re tsebane, wena o tseba nna ha ke tšhomi ya hao. Teboho ke batla o fa nako ka jone ke gore ke batla Wi-Fi ya ka ke gona ke kopa o reke data hobane o ka di megabytes. Teboho wa phapa wanga o suphoko o mobe. Teboho ka ntsosa ke robetse. Teboho ka ntsosa ke robetse. Ko hlola boroko o lathalata. Teboho o tseketseke ha ona motho o bapala ka wena. Manyeo kore ke beya wena le lihlo la Liana, lihlo le la hae le tjena le letle go feta ho tloha mmeleng, ho tloha hodimo ya tlase. Lihlo la Liana le itseng le ileng fela ke sa ba le botle ba ngwanoo, ke sa ba le boemo ba ngwanoo. Kore o boladi Teboho o hlola ke lihlo le leng le lele. Kore nka khatha part ena ya Liana ka sia lihlo le la hae le itseng le a o hlola, le o hlola le tutubetse. O tseketseke Teboho ke re lihlo la Liana lena le itseng le a o hlola Teboho. Le o hlola o hlapile ebile o ntse make-up wa ba wa edita dinepe. Lihlo ko wena o hlolwa ke pipe ya boy. Pipe ena e tsamaya e ntle ho feta wena. Pipe ena e tsamaya mo e strong ho feta serope sa hao Teboho. Serope sa hao se wiki Teboho ho feta pipe ya boy. Serope wa bona pipe wiki jwang wena serope sa hao se wiki ho feta pipe wena Teboho. Ha ke o tlohella Teboho di bontsha o ka re le mina. Hello, baby. Monna ka bo butle hle ke busy. Pelo bo butle ke busy mona. Teboho wena o feta le mina go le mina le le tlo feta Matwaka. Ke ne ga tumonati. a pelo ke live ska tsa jola o ntse ke thola bo butla bo la manthola ouka wena o mobi ya o mobi ven o buile nonsense. Teboho le mina la ka la left le tlo feta le mina lanka ke re thimulane wena o nyoso fela Teboho. O sphinya ko gona Teboho se bontsha ka sa left ha se bua le se bontsha ka sa right ha ona le mo fitang teng. Dikoti tsa ka tsa di bono di ntlo feta Teboho. O hlapile o kentse makeup Teboho ha ke no tlohella ha ke no ba bigger person ke ntshitse mafura ke na le fikara be tlo ba bigger person for wena weekend ha ke no etsa ntho eno. Teboho o se phinya o lathalata o tseketseke o lolololo o letsoku le sa le bollo o letsoku le seng bile la bashimane Teboho a ke no tlohella ke
Ke go pale feng ditlhapa tsa Tebo bane se ke felletswe. Tebo se tlatla. Tebo o lathalata. O letsokule le sna moriana, o letsokule le shajwang ke le hadimo. Okay, re ke tla o yena he jole. Ha re tloleng Tebo hona le monga qetang go bua, okay? Hona le ke mbatlang. Ha re kene ona. Ke yone. A re robala yo. Ka nako o dutse profile picking. O dutse tjenana. Gas hall. Batho ngwena. Richard. Kore ke bona ka lebitso la apartheid o gwanyela. Bua masepa. Ke robale ke robatsang. Ke bona go robala nna. Ha re sa le Tebo re monana jwale. O bueng. Ha ka tla ma robala. O kena kae? Ke lifeng ya ka wifi. Wena o kena ka megabyte ke? Ke lifeng ya ka wifi ya haka. O mona ka re nthube se nang tsatsa. Ho etsahala ka wena. Ke ipile nako ka jone. O ntate. Ho ba no sa masturbate o robala ka nnete. Ha o jwetsa nna hore ke robale. Masturbate ke itse wena. Le nthola ke bala bebele. Ke itse tshwara dibitsa rona jwale ka ska re tshwarela ba sitelwa ska ke sa molekong. Just ka sa batlo o isa batho ba molekong. Linkisa molekong Richard. Wena. Ka lebitso la bo Abednego. Hai bonona le mosadi. O sa mokote ke go robale. O nyile. Ha ke le tlwelle ka jeno le rana he. Richard wa phapa. Tsa mo hlapa, ha o so hlape le tsa kaofela. Ha e bona o hlapile no keke bo bua le nna jolo bana. Ke hlapile ke apere pyjama ke ditše. Richard go hlola ke apere pyjama ya phepo. Ya phepo ngwana mme go go hlola o dutse lo monolo jwalo. Thaka tsa hao Richard. Di ratana le bo Scotland ka jeno. Yena o ntse le mongala monana. Richard ka nnete wa reka data ka jeno ya megabyte hore o tlo commenta nonsense. Ye Richard. Basadi ba le bangata ha kana social media ko o so hlola o share Richard. O shebile le botumi. Botumi ba Boscotene ba busy bo OCD. Ke nka wena. So ya nonsense Richard. Ha ne ke so fa attention o no tla kopa tshwarelo ding. Ha ona mtlang ke tla ikokobetsa. Richard ke na le nako ka jeno ke tlwile o Tebo. Go ba le Tebo ke tseke. Wena o lathalata. Tebo wena o le tsokule na le mixiwang le kopantshwang ha tlemele re shape batho ka le hodimo. Wena o nyile. Ha ona monna ka nako e ke nako ma ke past 10. O bontsho o tlo dulela mosadi a tshwana le nna. Wena Tebo o mang o Richard. Ke tsile o Tebo ke re ho Richard hona tjena. Richard wena kwa ya hao e tshwana le pipe ya boy. Hai bo matseba boy. Boy o famous o feta ke re ko hlalosetsa ha o sa matseba. Wa bona pipe ya na ja ka yona e strong feta kwa ya. Hai eme. Hai be kwa ya ne ema Richard ne ke bo comment into you comment ka. O go o comment thalata. Jo. Monna ka si ke o ska yetsa ntho etsang. Ke re pipe ya boy e strong ho feta. Ine gona ho tshwara lebese
24 hours ya hao lebese le natural lo fueng ke modimo ha e tshware ha ile gore lebese de le gona o tshware ya Richard ne ke mo comment ntho e commenta o no tlo batla o ntsha lebese mosading kapa girlfriend tebo o shwile wena ke letso ko la ka etsa tje letso la o le kobeile bana o dula o etsa tje motshare le bosibu o etsa tje wena Richard iseng tebo o etsa tje mhlai why matsoga a kobeile ha o gone wa beya straight ska gona tje gobane o ntse o etsa tje o ntsha lebese pipe ya ngwanaka e kana ja ka yone is strong go feta nthena ya hao ha ine sa kobei ya hao ya kobei ntse itse fela ha as fela tlo commenta nonsense Richard na ska mpapela na rona re tseba phapanya ka lwana wena wa ntse na go tsibi Richard wa phapa o motelele mahala hane ke lona ne ke tlo swaba botelele bo bokalo be ke tlo sebedisa social media ke tlo bua le ngwana na tshwana le nna tje o nghalahano ibile bona jole life ya ka e batla go fela ka baka la hao o nghalahano tebo o mashwe nghalahano we isn't tebo we mana Richard o nghalahano o ngamashishi go bona mona phone go bona o kobile wa nkga re life mona ga irapel wa fitla o bua botsekeleke. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. We are trending Utumi Mutwening, popularly known as Ugogo Skhotheni. So yesterday begane live uSkhotheni laqale khona wa professor yabantu ngiyakutshela wena, like she was just prophesying people. Uyabona nje kubhizi uthi yena kasashaya emathambo no, because she's no longer isangoma but uya professor like Utumi guys awuphenduke ezolo lokho, and already so ya professor. Cha guys, if you've been attending church, if uloku wena awusindisiwe bathola khona iprofeta, then khona into off ngawe cause nabodumi usebaya professor, and people are saying ukuthi hayi man uma wena wamenda kabi man lo ntombatane for really like she's not okay. People were just asking her go live itol ukuthi do more right mara, because people are feeling ukuthi haqa ngazuthi wamphambanisela uma wena like for real, because ugela ushintshile uthi ndakhuluma ukuthi so bantu bebathi nje ayi cha ngazuthi uma wena akazange adlale ngaye wamphambanisela like for real, because sometimes you think ukuthi maybe she's drunk makakhuluma but uthi uyambuka umbone ukuthi ngathi akakathakwa. Because professor yabantu tolo but it didn't end well. It really ended in tears. Nalesikhani sekaqala athuka abantu. I'm coming with part 2. Please do comment what you think below down in the comment section, and also hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.